Ustedes ven esto amarillo porque yo no. Buen día. Recordé que cuando era niña estaban de moda estos videos de un día comiendo de tal color. Entonces hoy vamos a comer de color amarillo. Solamente cosas amarillas, así que vamos a darle. Empecemos con el desayuno. ¿Tengo claro qué voy a comer? No, porque no lo planifiqué. Tenía días queriendo hacer este video y hoy desperté como que bueno, es el día. ¿Hice mercado para esto? No. Pero bueno, lo haremos, iremos viendo qué se da. Unos huevitos revueltos me parecen buena opción. Unos huevitos revueltos está chévere, comemos proteína, es buen desayuno. Es una opción perfecta. Harry Potter y el misterio de con qué voy a acompañar esos huevos. Pero no sé, vamos a ver qué conseguimos. Aquí hay mantequilla, con esto voy a hacer los huevitos. Hay unas cervezas, pero obviamente no vamos a desayunar con cervezas, no sean locos. Me encontré un durazno que no está en su mejor momento, como pueden ver. Y me encontré en la nevera este plátano que le quitaron este pedazo. ¿Por qué? No entiendo. Ha puesto $10 a que esta fue mi mamá. Este plátano, como está tan llevado por la vida, lo voy a usar para hacer arepas de plátano. Voy a licuar este plátano que parece una momia. Yo creo que así está bien. Ay, yo espero que esto salga amarillo, no lo veo tan amarillo. El plátano menos amarillo que he visto. Ustedes ven esto amarillo porque yo no. Pero tengo fe de que al cocinar esto se va a poner más amarillo como pasa cuando hierves el plátano. Esto no quiere prender, gracias, muy amable. Se apagó. Me encanta esta cocina. Le puse un chorrito de aceite. Ahora voy a hacer los huevitos. Yo me como 2, pero voy a hacer 4 de una vez para darle a mi mamá. Un poquito de sal. Y la verdad no quería, pero me va a tocar tomar Fanta de toronja porque bueno, es amarilla. La verdad todo iba excelente hasta que llegó la Fanta. Estoy aquí en la compu. Yo vivo única y exclusivamente de las redes sociales, o sea, este es mi trabajo a tiempo completo. Entonces, todas las mañanas entro en la compu, me pongo a revisar comentarios, a contestar, a ver correos y todo eso. Y si estoy de viaje y no tengo mi compu, a donde vaya me llevo mi iPad. O sea, yo estoy todos los días en esto, literalmente. Y bueno, mientras trabajo me voy a comer este camburcito para seguir con la comida amarilla. Ya me bañé y me arreglaré para ir a comer. Creo que voy por una cachapa porque es la única comida amarilla que se me ocurre así fácil de conseguir. Porque bueno, voy a almorzar solita, después vuelvo a la casa y mi abuelo me busca para comprar par de cosas. Se me ocurrió pintarme las uñas yo sola, las más feas de toda mi fucking vida. Porque primero me las pinté de verde, no me gustaron, me las pinté de vino tinto arriba, ni las vean mejor. Una cosa horrible. Y todas chorreadas, pero bueno, no me las voy a quitar ahorita, me las voy a quitar cuando vuelva. Estoy entre topsito blanco y camisa azul, vamos a ver. Me había puesto la camisa y me cambié. Es que el calor está terrible hoy, se lo juro. Ok, primero voy a pedir un Django a un restaurante. Esta opción de taxis la conocí por una amiga. O sea, yo sí veía un montón de carros que decían Django así grandote en la puerta, pero nunca lo había utilizado y es bien cool. Voy a lavar los platicos antes de que llegue el Django. En realidad no son tantos platos. Ya llegó el Django, muchachos. Mi mamá se va a molestar, llegó demasiado rápido. No son tantísimos, pero sí es algo. Mamá, pícate, no me dio tiempo. La cartera, las llaves de Naruto, nos fuimos. Estamos aquí en el Django, voy a ir a un restaurante a comerme una cachapa porque es la única comida amarilla que se me ocurre que puedo conseguir en la calle. Si se les ocurre otra, porfa díganme en los comentarios por si hacemos otra vez este reto. Más tarde viene mi abuelo, entonces le voy a pedir que me lleve a comprar unas chucherías amarillas en Farmatodo. Pero les juro que, o sea, yo no sé por qué me dio por iniciar este reto hoy, tipo, yo no tengo nada planeado. Cuando ando en taxi a mí me encanta pedir Django porque tienen una opción súper chévere para pagar. Te lo descuentan de una vez de la tarjeta y eso me parece increíble porque como me fastidia hacer pago móvil. De hecho, yo le configuré esa opción, ese método de pago a mi abuela porque mi abuela, o sea, demasiado perdida para pagar, obviamente. Entonces, si el plan de hoy es ir a comer una cachapa, regresar, esperar al abuelo y bueno, ver a dónde nos lleva la vida porque esto yo no lo planeé. amigos,
probamos. La cachapa la dio, sí me gustó, sí sabía a maíz, no sabía a panqueca, porque ese es el gran problema con las cachapas. Entonces vamos a pedir el Django de regreso. Aquí escribo todos los datos de mi tarjeta y de mi banco y luego me llega este código. Es la opción de débito inmediato y me parece lo máximo. Ahora estoy con mi abuelo que me fue a visitar, entonces vamos a ir a comprar algo para merendar. Primero vamos a Farmatodo a ver qué chuchería amarilla conseguimos y después vamos a un café. Voy a llevarle de estos chocolates a mi abuelo porque no tienen azúcar y él está comiendo demasiado dulce. Le llevé este de leche y este que es amargo. Vamos a ver qué chuchería amarilla conseguimos. Mi abuelo dice que perrarina. Aquí estamos en la parte de las galletas. Están estas de limón, que la cremita es amarilla, pero no sé si cuenta. Yo creo que sí cuenta. Sí voy a llevar estas galletas de limón amarillas. Este cereal es como amarillito, ¿verdad? No sé, aquí se ve rosado, pero tengo entendido que es amarillo. Ahora estamos en la sección de los snacks salados. A ver qué consigo. Ah, puede ser platanitos. Plátano chip. Claro, sí. Sal. Buena opción. Están estas iselitas de plátano, me las voy a llevar. Y me voy a llevar un yogurcito de piña. Y me voy a llevar este jugo de mango también. Esta parte no estuvo tan difícil, me preocupa más ahorita en el café con mi abuelo. Siento que nada más voy a poder tomarme algo. Resumen de las cositas que compré. Compré platanitos de estos de iselitas que son divinos. Compré estas galletas Limón TV que tienen la cremita amarilla. Yo creo que cuenta. Compré este migurt de piña, que obviamente es amarillo, y este juguito yuquerí de mango porque mi abuelo me lo mostró y me gusta mucho, no me acordaba que existía. Compré estos dos chocolates para mi abuelo, son sin azúcar. El de abajo es de leche y el de arriba es amargo. Compré unas mascarillas para mí, esto que te quita los puntos negros de la nariz, increíble, desmaquillante, que se me acabó justamente anoche. Y esto es un delineador de labios, pero es como un marcador, es buenísimo. Pedí un jugo de parchita frappé. Aquí está el café del abuelo, que le gustó mucho, dice que está muy lindo. Y aquí llegó mi frappé de parchita. Buenísimo. Nos trajeron esta galleta de regalito, creo que es de pay de parchita. El abuelo la va a probar primero. Está buena. ¿Cuánto le das del 1 al 10? 10. Ahora la voy a probar yo. Muy buena. Con un puntico de sal, sabroso. Sí. Está demasiado buena. Al final me tomé mi juguito de parchita y probé una galleta que nos regalaron que estaba súper rica. Era de parchita también. Abuelo, ¿qué te pareció tu cita de nieta y abuelo conmigo? Sabrosa, dulcito, pura parchita. Cumplimos porque era amarilla y chismeamos, que es lo importante. Estas son las galletas que compré. Esta es de chocolate y coco, cinnamon roll, red velvet con oreo y pistacho. Esta es demasiado buena. Obviamente no puedo comer de esas galletas hoy, pero bueno, las guardo para mañana. Hola vlog, ya estoy en pijamita. Ya me apliqué mi skincare, me puse a pellizcarme la cara por unos puntos negros y quedé un poquito roja. Voy a ponerme estos parchecitos que compré en Farmatodo. Estos son de colágeno y polvo de oro. No entendí, pero vamos a ver qué tal. Ah, no, bueno, pues ensuciando toda la cama. Se ven así y van aquí en las ojeras. Ay, yo lo metí a la nevera y está demasiado frío, se siente divino. Voy a acostarme a ver una peli y mis snacks van a ser estos platanitos de iselitas que compramos hoy en Farmatodo. Debo confesar que yo no soy la más amante de los platanitos, o sea, me gusta más cualquier otra cosa, pero son buenos, o sea, son ricos. Las iselitas de batata me encantan, solo que no las compré porque son como más anaranjadas. Pero sí, en general me gusta todo lo que sea un poco dulce, todo lo dulce me encanta, siempre quiero dulce. De ser por mí comería las 3 comidas del día dulces, pero no se puede. Ahora me toca elegir la película, pero soy demasiado mala para ver películas. No sé por qué, o sea, no puedo concentrarme tanto tiempo. Me gustan las películas tipo El Gran Hotel Budapest, me encanta, es de mis favoritas. Me encanta Forrest Gump, me encantan las de terror, las adoro. Pero siempre termino viendo películas que ya vi, no sé por qué. Tanta vaina y terminé viendo Shrek 2. La mejor película de la historia del cine, solo para gente de buen gusto. Llegó el momento de cenar, la última comida del día. La verdad, no tengo hambre, pero si no como algo antes de dormir voy a despertar muerta, pero muerta de hambre en la madrugada. Así que vamos a hacer una cremita con vegetales porque, como les digo, tengo cero hambre, quiero algo así ligero.
Voy a quitarme el maquillaje y dormiré. Pasamos todo un día comiendo cositas amarillas. Me faltó más proteína, pero haremos este reto otra vez. Lo haremos mejor. Gracias por verme. Me voy a quitar el maquillaje y seguiré durmiendo. Les mando un besito.